Au cœur de Carthage, Masinissa, jeune prince, est forgé dans le creuset de la guerre. Le fracas des épées et les murmures de stratégies ancestrales le forment, alors qu'il s'entraîne parmi généraux et guerriers. Les rues animées de Carthage deviennent son champ d'apprentissage, où il découvre la loyauté, le courage et le sacrifice. Au milieu des épreuves du combat, son destin commence à prendre forme. Ce jeune prince, encore inconscient du sort qui l'attend, est déjà prêt à s'élever au-dessus des cendres du conflit. Il ne sait pas encore que ses actes façonneront non seulement son avenir, mais bouleverseront celui des royaumes et des empires. C'est le début d'une légende. Trahi par les siens, Masinissa se retrouve seul. Le cœur lourd de trahison, il est dépouillé de ses droits et exilé de la terre qu'il appelait jadis chez lui. Errant dans les étendues sauvages, brisé mais non soumis, il renaît de ses défaites. Animé d'un désir ardent de reconquérir ce qui lui fut arraché, il rallie, pas à pas, les tribus dispersées de son peuple. Par la diplomatie, le courage et une détermination sans faille, il unit ses clans divisés sous une même bannière. Une bannière qui incarne la force, mais surtout l'espoir. Son nom devient un cri de ralliement. Et dans cette marche, le prince devient roi. Et le roi devient légende. À l'ombre des puissantes légions de Rome, Masinissa se tient à la croisée des chemins de l'histoire. Face à la puissance implacable de l'Empire, il ne choisit pas la brutalité, mais la vitesse et la précision de sa cavalerie. Ses cavaliers, rapides, agiles et implacables, deviennent la clé de la guerre. Leur maîtrise du terrain et leur discipline changent l'issue des batailles. Comme une machine parfaitement huilée, sa cavalerie fend les lignes ennemies et bascule le cours du conflit en sa faveur. Tandis que la terre tremble sous les sabots, c'est la stratégie de Masinissa qui redéfinit les équilibres et inscrit son nom dans l'histoire. Sur ce champ de bataille, rougi par le sang, le destin des empires vacille. L'acier s'entrechoque, les cris des guerriers s'élèvent. Et dans le tumulte, Masinissa surgit, tel un flambeau d'espoir et de résistance. Derrière lui, le rugissement de ses cavaliers résonne. Il mène une charge qui marquera les siècles. Le sol tremble. Chaque galop porte le poids du destin d'une nation. L'affrontement est brutal. Mais à cet instant, l'histoire s'arrête, figée. Car la charge de Masinissa scelle le sort des nations et grave à jamais son nom dans les annales du monde méditerranéen. Et au milieu des conquêtes, alors que les empires s'élèvent et s'effondrent, une histoire d'amour s'épanouit. Une flamme intense, faite de passion et de péril. Dans le fracas des épées, le cœur de Masinissa est conquis par une femme dont la beauté et l'intelligence rivalisent avec les terres qu'il cherche à unir. Leur amour brille, mais il est mis à l'épreuve par les pressions du pouvoir et les trahisons. Leur relation devient un rappel poignant. La quête du pouvoir exige souvent des sacrifices du cœur. Et parfois, même un amour véritable ne peut survivre aux forces qu'il voulait surmonter. L'ascension et la chute d'un empire se lisent dans les yeux de son roi. Masinissa a forgé un royaume puissant à partir de tribus éparses, les unissant sous un seul étendard. Par son génie militaire et son leadership, il transforme l'Afrique du Nord, bâtissant des alliances solides et laissant une empreinte durable. Et même si l'empire finit par décliner, sa vision, sa sagesse et sa détermination traversent le temps. Son héritage vit encore dans chaque récit, chaque bataille racontée, chaque espoir ravivé. Des profondeurs de l'histoire, la légende de Masinissa brille toujours. Né dans une ère de conflit, il a rassemblé un peuple divisé, construit un royaume et redéfini le pouvoir. Sa bravoure durant la Seconde Guerre punique a changé le cours de l'histoire. Sa capacité à s'adapter, à fédérer, à diriger avec force et intelligence, l'a élevé au rang de mythe. Aujourd'hui encore, le peuple de Numidie et bien au-delà se souvient d'un roi dont l'influence dépasse les siècles, inspirant les générations futures à se lever, à rêver et à écrire leur propre légende. Et même après sa mort, l'ombre de Masinissa continue de planer sur les terres qu'il a unies. Les collines de Numidie, les plaines de Carthage et les champs de bataille du passé murmurent encore son nom. Chaque cavalier, chaque bannière levée, porte le souvenir d'un roi qui a transformé son peuple de sujets dispersés en une nation fière et résistante. Là où d'autres voyaient le chaos, lui voyait l'opportunité d'unir, de bâtir, de durer. Masinissa n'était pas seulement un roi. Il était un symbole. Une incarnation de la résilience face à l'adversité, du courage face à l'invasion et de l'unité face à la division. Son règne n'a pas simplement changé le destin de l'Afrique du Nord, il a tracé la voie pour des générations entières, rappelant à chaque peuple que même dans les temps les plus sombres, la grandeur peut renaître d'un seul homme. Et ainsi, au fil des siècles, son nom résonne encore, porté par le vent du désert et les chants des anciens. Masinissa n'est pas qu'un souvenir. Il est devenu mythe, enraciné dans l'âme d'un peuple, gardien d'un héritage que le temps ne peut effacer.
Chaque génération, en se levant, trouve en lui l'exemple d'une grandeur forgée dans l'épreuve. Une voix venue du passé qui murmure à l'avenir, l'honneur, la justice et la liberté ne meurent jamais tant qu'il existe des cœurs prêts à les défendre. Sous les cieux étoilés de l'Algérie, les feux des camps brillent encore comme les échos d'une époque glorieuse. Chaque pierre, chaque vallée, chaque silence nocturne porte l'empreinte de Massinissa.